we should do the same since we are here. Together let's praise His name because of Jesus. We are here. All because of Jesus. All because of Jesus. All because of Jesus. All because of Jesus. We are here. Because of His blessings. All His bountiful blessings. We are here. Since I am here, I'm gonna praise His name. Since you are here, I think that you should do the same. Since we are here, together let's praise His name because of Jesus. We are here. All because of Jesus. All because of Jesus. All because of Jesus. We are here. Because of His blessings. All His bountiful blessings. We are here. Hallelujah. We give Him the honor, we give Him the praise. Oh, hallelujah. We give Him the honor, we give Him the praise. Oh, hallelujah. We give Him the honor, we give Him the praise. Oh, hallelujah. We give Him the honor, we give Him the praise. Oh, hallelujah. We give Him the honor, we give Him the praise. Oh, hallelujah. We give Him the honor, we give Him the praise. Oh, hallelujah. We give Him the honor, we give Him the praise. We are here. We are here. We are here.
Elano langi matalasi wa Evaia.
fatalofa ile tatu mafutanga ni fiafi le la tale pese babe ya na tu la le lunga te fatalofa se awa le amataina le tatu sauninga ya ta mesta to pese babe mana ya lo tu la se tu la ma ata awe te fano no le te sau le fano le tu amen ya fatalofa fatamilo Fatamilo mayatata Fatamilo tato malo sa pati le tu le ne api amen ya te lo tai mitatu fai atu ye e o fatamilo fatalofa e o ngai lo makoma ngai ko ingai fakalofa ai le mau e to pulanga le nganga le bai ai sau falle tua se sau le kialu le ku ai kero sau kafao amen Melea ya fafelo I matalofa pa ia tato e kalesia sunga I matua faleanganga pa ia I faife amoto ina lo le kalesia yona tulanga fa lupe le ngato ya kono ya fa nau al tato e kalesia o aise wa asia le malo le tua mato fafelo ya tu le swafa manualo Yesu Kristo malo lavar soifu maua mane langi matango fia le ne yaso wa mai le tua tato te feido ya o lo sumai ua fapenao na faamanuia I le tua I lo nganga le ne fia Melea le asahuni tato la ili le fofoa ai fapenao na tu ina mai ma wina mai suafa ma malu le tato ali au tato ta pena fa feido I le ngang pa ia le ne fia Wino mai soif pour le tas de Everlasting God, Jehovah surround, Jehovah Tyra, Jehovah Nisi, Elohim, le tour, the King of Kings and the Lord of Lords. Ele ai se tasi la jamisi wafa mamando la tatu oio le tua sisinese oio e fao ya ile kalesia oio le angakaya e mamalu lava lo tatu wina
mai sua por tato tua. Ai lava sai se tua. E siliatu le tua lo ya Auckland. Halleluiah. Halleluiah Lord. Halleluiah. Apena lo tato Paulo lo swapo lo tato wachua. Ai tapena o ile afia nei. Tato walanga mabala watu. Pa pelo ai lo tato malo fanonia. Ole nga pa ia lo afio le mele nei. Pa pena tato tato loto le afia nei. Afio mai o nga pa ia. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Lord. See ato ya wa au le afia nei. Saturate me. Paulo lo tiro tato wachua. O ai se tu samaya. I've got to have O na ole tua. anointing. E alo le nganga pa ia. E sili la pa ia. Hallelujah pa. Ko pese ati ai. Saturate me in your anointing. Hallelujah pa. Saturate me in your presence. I've got to have more of your anointing in my life. Saturate me, oh Lord, today. So we wait, oh Lord. Hallelujah. As the Holy Spirit is moving in our midst, and we wait, oh Lord, for your manifested presence to come and touch us, come and refresh us, come and fill us, Lord, today. Saturate me in your anointing. Saturate me in your presence. E Galatians mai tato To be. have more of your Apena la yete bala nganga pa yo le tua le ape. in my life. Wala uya tuko lo tato. Saturate me, oh Say Lord, ya tula na pa ya. Welcome Holy Spirit. Mato pa pe ati ato ya. Pio mai ya nganga pa ya. La yaba se be mato te mafaya. Ele mafaya le tangaka se be. Ai mafaya o ele tua le pa. Mato. Say ye sa no ye ni ya. Mato bala watu ilo pa uma say ye pa mato kai kontasi le nefa. Talato mato talata. Ai peta lai mai sa noa. E malia yo mato. Le ya mato tatalo pa mole. Apia mai le tapua inga la pana. Say ye peta lai. Say ye sa noa. Say ye pai se loto wa sa le afere nei. E talia la pe au male upu wa ya mai. Ya bia o Yesu le pia amanuia me uma mato tafaya ya mawalunga le biinga la pio ona o Yesu amen amen hallelujah. saturate me. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, we cannot do it without you, Holy Spirit. Saturate me in your presence. Yes, Lord. Got to have I've got to more. have more of your anointing Yes, Father. in my life. Saturate me, oh Lord, today. Come on, sing it, Imela. Yes, Lord. Oh, Kaka. Oh, yeah, yeah. Yes, Father. That is our desire tonight, oh God. Hallelujah.
Hallelujah. From the last Sunday till now, He has been so faithful to us. From this week to last week, He has guided us. He went before us, beside us, behind us. Hallelujah. Father, we thank You for Your mercy. We thank You for Your grace. We thank You for the blood of Jesus. We thank You for the sacrifice that You have done, Lord Father, for giving Your one and only Son, Jesus Christ, Lord Father. Salvation, Lord Father, for You have given, Lord Father. Thank You for being our provider, Lord Father. Lord Father. For Your word says, Lord Father, that the day will worry about our needs, Lord Father. For Your word says that You hold us in the palm of Your hand. For Your word says that You will go before us, beside us, behind us, Lord Father. We thank You so much, Jesus, for what You have done, Lord Father. Come on, hallelujah. Thank You, Jesus. Hallelujah. Opetaia. Yes, Lord. Thank You, Lord. Give Him a clap of offering. Hallelujah, church. Are you ready? Are you ready to worship and dance before your God? Come on. Hallelujah, Lord Father. Yes, Lord, we praise Your wonderful name. The name above all name. Come on now. Church. All around. Yes, Lord. All around. Everywhere I look, Your love is all. Come on. Come on now. Yes, Lord. We will worship You tonight, Lord Father. We see Your love all around us. Come on now. Come on now. Thank You, team. All around. All around. Everywhere I look, Your love is all around. Come on, all around. All around. All around, everywhere I look, Your love is all. Come on, give Him a shout of praise. Hallelujah. We magnify Your wonderful name, Jesus. Let the nations sing. Let the people. Come on, let me hear you scream, church. Come on. Let Your kingdom come, for Your Spirit. Come on, let's see it again. Let the nations sing, yeah. Let the nations sing. Let the people. Come on, church! Scream to the Lord! Oh, hallelujah! Let Your kingdom come, pour Your Spirit out. Come on now! Manifest Your love. Manifest Your love. Oh, manifest Your love. Come on now! All around. Everywhere I look, Your love is all around. Come on, all around. All around. Sound yet to Shiva. Fafia fiela matua. Shiva. Shiva etangata sauloto. Come on. Give Him all the praises. Come on. Let's give Him a clap of offering. Come on. Clap, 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 clap. Now. Come on, sing it to me. Give Him all the glory. Hallelujah. All around, everywhere I look, Your love is all around. Yes, all around me. All around, everywhere I look, Your love is all around. Hallelujah. Yeah.
receive it. Let it rain. Come on, all around me. All around me. I can feel it. I can feel it. It's a lot of rain. Come on, call upon the name of Jesus. Right on Jesus. We send more rain until we are wet, until we have some. Come on, let it rain again. It's raining. It's raining All around me. all around me. I can feel it. I can feel it. Yes, it's a lot of It's a lot of rain. Come on, ride on Jesus. Right on Jesus. We send more rain Until we are wet, until we Come are on, some. Until we are wet, wet. until we are some. Until we are wet, wet, wet. Soak, soak, soak. Wet, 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 wet. Soak, soak, soak. Wet, wet, wet. Soak, soak, soak. Wet, wet, wet. Soak, soak, soak. Come on, let it rain. Rain on me, Let it rain. rain on me, Hey, hey. rain on me, oh Lord. Come on, let it rain on me, Lord. Rain on me, Let it rain. rain on me, Hallelujah. rain on me, oh Lord. Come on, church. Can you feel the rain? I feel the rain, Yes, we do. I feel the rain, In fact, we do. feel the rain. The church needs I it. feel the rain. I need it. We need the rain, Yes, you guys know. we need the rain, The worship team needs it. need the rain. We all need it. we need the rain, Come on now. we need the rain, Come on now. we need the rain, Yes, we do. we need the rain, Let it rain, Father. Yes. we need the rain, Yes, Lord. we need the rain, Come on now. we need the rain, We need the rain, Father. the rain. We are wet until we are soaked. It's a light. Woo! Give him a scream of offering. Shout his name. Shout the name of Jesus. Come on, shout the name of Jesus. Oh, hallelujah. The name above all name. Hallelujah. He is the Alpha. He is the beginning. He is the end. Hallelujah. Macho tuole sesi. Lolo finilalo. Macho te vivia te oilo macho tu. It is you alone we worship, oh God. No other God but you, Daddy. Hallelujah. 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 Let's sing it to you. Thank you, Jesus. Oh, I say, Wailoa, no finanga, no reani. Yes, Daddy. Oh, I say, Uapule, Fatasi, Fatasi, Yes, Daddy. na efoa ima, Yes, Jesus. na efaia mea uma. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Oh,
Come on, sing him a new song. Sing a new song to him. Oh.
Daddy, as long as we are still breathing, we will sing of your praises, Lord Father. For you deserve the glory, honor, and praises, Daddy. You are a mighty God. You have shown your power, Lord Father, through Egypt, through your people, Lord Father. Mato tamaile aise tasi wana ola wa fio e ole mana umalawa. Ole vi inga e pale ai la wa fio. Ole vi inga e fala e ai oelo mato tu. Mato te si tia o iluna. Mato fa bea holy, holy you are, Father. Mighty name you are, Lord Father. For you are a strong tower, Lord Father. For you are a refuge, Lord Father. O e mato te mapu ai lo mato tama. Steady as we sing this song, Lord Father, from the bottom of our heart. As long as we're still breathing, we will praise your wonderful name. Thank you, Daddy. And I will not be silent. I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. And I will not be silent. I will always worship you. As long as I am breathing, I will always Come on, team. worship you. Let's sing it together. Thank you, Lord. And I will Hallelujah. not be silent.
Father, that we only serve you, Lord Father. With all our hearts, Lord Father, we give you all the glory, all the honor, all the praises, Lord Father. For it belongs to you, our God. Abba, Father, you deserve the glory, Lord Father. Lord Father, as long as we are breathing, as long as we are still alive, Lord Father, your praises will be on our lips, Lord Father. We will sing of your goodness. We will sing of your mercy. We will sing of your grace, Lord Father. Come on, sing it one more time. Evangelism, sound it to I tell you, praise your wonderful name. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Father. Glorify your one name. As long as I am breathing, I will. Hallelujah. Hallelujah. The word of God says, yeah, what we suffer now is nothing compared to the glory that will reveal to us later. There's only one glory that we're waiting for. It's Jesus Christ. Back in the days that we have the Ark of God, a man named in the book of Samuel, oh Father, for there is healing, there is restoration, there is blessing. I tell you, the glory that we're waiting for, it says in the book of Romans 8, verse 18, it says, yet what we suffer now is nothing compared to the glory that will reveal to us for later on. Come on, church. Yeah, now, come on, sing it. Hallelujah. Come on, sing it. Worship. Yeah. Hallelujah. As long as I am breathing. Sound it about our let's call upon the glory of God. Let's call upon the glory of God. Yeah, now, hallelujah. Father, we call upon your glory, Lord Father. For we will share your glory, Lord Father. We will call upon your glory, Lord Father. We need your glory, Lord. Our church needs your glory. Our worship team needs, our family needs your glory, Lord. For your word says, Lord Father, that you will reveal your glory, Lord Father. For the creation of the world has been waiting for this glory. Hallelujah, Lord. Thank you, Father. Come on, sing it one more time. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Thank you, Holy Spirit. And I will. Thank you, Father. And I will not be silent. I will always worship as long as I am breathing. I will always worship. Tua tasi wao ni ta avel taulanga pati vi ai le tua yo vi yo le tua tamale tua le alo le tua nga paia amene mamene ta tua la mai lalo fa tai lava se tasi ne yo va enga le tato nga ruenga nefia ala lau fainga taulanga me se foi va pe te le lava mai sauninga ile tai au ia avanona e la foaila o Suluape ile tua na nefiaf mai se le ngaruenga le tua o se famalosi mo taua le nefiaf
ia o mau masani lava ai tau lava na toi tu atu yo au tafu awala au nanga ile tua malona finangalo fata oto e toru vai peiva ia e avai ia yova i lo oa ma le fa polo au mea uma ua tutupu mana mia lava le ngaluenga le tua ia oe le va oe ma le tua mai la fion pa ia ma le fa manatu le tua ia ta ua le nefia ia e ava ia yova i la oa ma le fa polo au mea uma ona tutupu ai lea o farisaito ona tutupu ai lea o farisaito i le mau e feo sofi fo i tu ngā waina i le waina fo fatumu le tua me uma e manao iai ai fa mua le tua ele me fai ona tu la fo i tatou le tua ne fiafi ai me so aso uma e tai me popole ai o tatou lotu ia tai me tatou te va ai me le a o mai na ngalo ai lo na fa mua le tua ale la sfuai ai le ngata ile o lau taulanga wa le vai malima o ngaluenga le tua fa manui ai le tua ia te o fa mai ale mau Filipi ron tau po fa upe ono aua nei pole o tou se me tas ai fa ilo atu o tou mana o i me umalava ile tua ile talo male fa tonga a toa male fa tai todu ame mana o ai pole to turi ile tua fa ilo lo mana o me lo e maftia ai me se mana onga tono lo wainga talo ile tua a tonga ile tua ma talo ona fa manuia mai le tua yona lavala me le vai matar tangata a o man saunia le tua ia sauni le fiafi la fola taulanga le fiafi ai su atu au na le tua mo le oina le tatou taulanga vale jesua ya tatou tulak tatou talo yo vale tua le tamale tua le alo le tua le nganga paia ma tu atu yo luma ma tu fainga sfurua ai ma le taulanga ne fiafi fa paia ma fa manuia nei tupe le tua awale atina ino le tino la unga luenga fa manuia ya te ma tu uma le nei fiafi le tua e tu sama me uma ma tu fo ina awalo fina ngalo le tua ia ini mana onga to nolo wa inga le ia le nefiafi o o le tali o matou mana onga tama o e matou te fa moi moi ai i me umma matou te mana na o ai ia vi ia o le tu tama le tu le alo le tu le ngang pai amen amen Ele tu fatase o au vasolanga pati le tu le nefiaf. Fatalo fatangata na yo tafa fai wa sauni et falong longo le upo le tua.
Fai ei le ke ro fangalo fai pesa ro fa ro le ke ro fa ro ko ekalesia. Ua e sa uni te fa ro longo le upo le tua. Amen. Ya e luani ai tema penana ta pena mai le evangelism le fiafi. Vele ne va no to fa felo ai tua i se o tau tua penga mai. Ta to sauninga le fiafi wa mata fa felo ai tu te oi. So fa man malo Yesu Keriso. Mai se lava se fo mai le fiafi. O se fa manu yanga le fiafi. Amen. Fai e kanga ngai o kafa o le fa manu yanga. Sa or fa le lo e le ne fiafi. Amen. Amen. Ava penana sa pena mai le tato team le ne fiafi. Really Lord ya anga I mai loa. Oro ia le ne fiafi o se fa manu yanga ri. E kalesia le ne fiafi. Fai sa va penana vala udiaina o e se tangata le ne kalesia. O penana fa avanoa lo taimi o sa o le fale le te ai. Halleluiah. Te le loa po le ale si 5 minuti o le sauninga le ne fiafi e tu faf. Te wala ver ka avale le ka ko uma. E la kulele lange fisilia tu le toya toe. O le ale me o le au taria ina o I lo ulangi. O le asa utan. Au ki karima ya kia ya ke o le kadi ke kali ile atua o la lo ngai ka penga ai o la uta penanga e fai la lo ngai e ke le fa pe ke fa kali se e maliu ia ona fai la ona mai alu lunga fai la fifiringa le ai o lo wa no le nei ai fa manuia tele le atua le ne fiafi so fa Yesu ben. Oka. Essa yaso. Le aso lo ko yanga ya ka kase. Dia. Bisa kelma. Ya, fa ko kelo. Wow. Kelo ko ave ka matu pe ave lo ko sa fa ka lo fong fio. Ola ya. Te. Ia ka ko. Ba ya la. The friend's house. Ele pa kilo pe. Ko ai, ya se kira. Ko yo, ika ko pure yo taule. Vai lá. Lá ngai se ka vale se uso le. Lavea. Mau ka ya. Ya bea ba. Au ngai ka onse se fang le fa so mi me. Ya bakso kas. Ya. So, esse aso. Ele achou que ela ia para o bairro, não foi nada. Eu mais só olha isso com ela. Ai, ai, ai. Eu só isso passo.
makin puso. Anay po makin puso rin si Pepo. May luon sa Ay, kayo merpas. Ay, merpas isa. So, Di mami ko. ya, ay din. Sepiliano, may. At sa Facebook. Nakalingan kay Yaso. So, Ay, ako na. Ako, o kasi ba ngayon kay Yaso solili. Mawali ka po. Ay, wala. hi. Ali, okay. Vad ska vi få? Jo, Paulo. See you guys. Oh, thank you. Wow. It's just the love of Jesus. Oh, we already heard about Jesus. You believe in heaven and hell? We just have one question. We just have one question. If you were to die, is that where you're going? Heaven. Where else? Heaven. Heaven. It's good. Yeah. Remember the word of God? Yeah. When you wait. But you know what? We'll invite you to our service. See you guys tomorrow. See you guys tomorrow. Yeah, Lavea. So, makakayala. Very down. Iyo to. Yeah. Oyo, Felo aya. ay lang kayo. Charles. Ba ay lalo ay wag ka ko wala lo. Makaya. Ako. Aya. Jangan kay bingay. Umiya. Tato pa Evangelism. Uy, yan ang wawa ka lang. Mas foi lá to o lo mata mai lo internet. Sige nga mo feel mo. Al fi au le mo tato malava. Halleluiah. Says ava pete ala la mai ne fia fia tele. Pa ia so fai unga e talia o ia fai mali ma fa au le lo la. Ia o le ava no le le nei e fa pe na o fai e so fai unga. Ava pete wa e oti le fia fia nei. Wa e tu lumo le tua. Wa fesili atu le tua ia te oe. Ai se ai te tau wai ona e sau tonu la ulangi. Ala utat. What do you think you will say to the Lord if God will say to you, why do you think I should let you into my heaven? Well, most people will say, I went to church. I said heaven. Some will say, I'm a good person. I never thief. I never murder. Oh, yeah, me. I never hated nobody. Amore more, ele ole anu le lotu e te fao lai nai. See, that's what. Ele ole Lavea foi o matari o fai fao e ke fao lai nai. Amo mai e ke le enta le ole fa babau i se mo se lo. Ele te le anu le ole fa babau se mo se worship center. E ke le anu le ole fa babau se mo se fai fao. E te anu le ole fa babau ya Yesu ke viso. Through your mouth you openly declare that Jesus Christ is Lord. Number 2, believe in your heart that God raised Jesus up from the dead. It's a clear lawyer so if I mari ma fa lo ola. Na fio mai le ole ha ia no fu mau ya. You will be saved. If you die without the Lord Jesus, how sad. Sige kay si kay. No, let's go now. I want to make sure that I will make it to heaven. But you want to make it heaven? If you have not received Jesus as your personal Savior, you have not publicly declared that Jesus is Lord, that you have not believed that Jesus rose from the dead, you will never be saved, because the Bible says, that if I ever stand before God and He will ask me, why should I let you into my heaven? I want to go. It would be so wonderful to say, because I believed in you, I publicly declare you in front of people. I believe that you were rose from the dead, you were raised from the dead by God. This is the right decision. I tell you, you will never regret making this decision to follow Jesus.
Le atua le tama, le atua le alo, le atua le ngama pai. O tu la i o luma le afia fina le. Awa wa o whalongo i lo sifu foma. E ala mai le upu na lau maina. Wa o talia ina ma le loto mawalala. Le mea leo te whapatu ai. E tu i nā tu lo wola. Le ai oe. Fai oe mali ma whaola. Ma tupu i lo wola. A matatu nei. Se o i le whapapau. Tai mo lau whaola tanga. I'm glad you received. In the name of Jesus. Amen and amen. Lesson. Ay, aku vio. Sol. Oh my God. Sasi. See you Southern. Masa kau kawan? Masa kau kawan ka nga? Ano man kay miya ulo? May. Kifaya ko na si Aan. Kapoy kavali. Ako kay Felmes Kalasis. Sa kakawa nga lo, may makalay nga Yesu. Sili kay kasi kay mi. Kaya siya lang. There is no more time. Lava all of them kakosu. How can you be sure you're going to make it to heaven? Makia wale laki, wale makiko angal lo. Ay, Kai. Elise me. Masabi awan me ang maawa. Elise me kilo fa ifo. Kawalo. Wala bang ha? Where's Terrace? Where's Lata? Where are we? Everything's so white. Is that Jesus? Oh my gosh! The Your better decision tonight, eh? I am the king of the darkness, man. Oh. Church, don't listen to the people of God. Listen to me. There's no heaven. I am the way to the hell. Awe te fili olo te lele taimia le atua moe. E ari lata. Hell is real. Come on. Hell is real. I am the way, the truth, and the life. When you feel lost, know that I am the path that brings you safely home. When doubts surround you, remember that I am the truth that sets you free. When life feels empty or uncertain, trust that I am the life that fills every longing and gives purpose to every step you take. My child, I am the way that leads to your purpose. When you walk in my path, you are never truly alone. The world may try to pull you in different directions, but I am the way that leads to peace, purpose, and everlasting life. Follow me, and I will guide you toward the destiny I have prepared for you.
Amele toe fale o tele lau pati mo Yesu ne fiafi. A tonu leo ua e sila i ai tema matanga o fie le fiafi li nei. Tal tonu fa ua yeise meu fa maite e lo loto e tusa mai tema. Fa penao na fa atinoina le fiafi li nei. Ia i lo foi. E le nao ni ai tema. E te lele a tolo fa iloa mai e le nei por kalame mo oe mo au. Langa o le savalinga le tato te iai. E lua vavau le tato te filifili iai. Amene. Mua. O le ola e whavavau. Lua o se oli e whavavau. Po le afi e whavavau. O le mela le e molimoli e toele tala le mo oe. Ma wha iloa tua ia te oe. E mo mia e oe le talia o Yesu. Ma e filifili tonu ia Yesu. Ina ia whapenauna e maua le malo le atua. Amene. E sua malia le lalolangi. Aolona pong. E i uleafi. Amene. E ti ngale alu le li. Aolona taunu unga. E i ule manuia. Amene. Lena e mai mo mai e le tala le fiafi le nei. I le filifilinga i la ua o filifili e talia Yesu. Mai la ua te ena Yesu. O le fisili la mo e le fiafi nei. O fea o iai lau filifilinga. E te pea i le tua. Pe te talia Yesu le fiafi nei. E avea mali mfa ola i lo olanga. Ina ye ulu fale le ola e favau. Ia e whapenala o na whaisa o filifilinga tonu. I le fiafi nei. Amene. E lua ala. E lua whaitoa. Amene. O le ala wa piapi. Ma le ala wa tele. O le ala wa piapi e kaul manguia. O le ala wa tele e tau se oli. E tau le afi e whavau. Amene. Le laptai mai Yesu tu se matai lom tau pe fitu fa pe su tolu masu malfa. Fa male fe kalenga Yesu ile fa upo su mal tolu. Ia tau i atu ile faito toa va piapi. Au va tele le faito toa e lau tele le ala e tau atu ile malaya e to telefoni la tau ui atu yai. E va piapi le faito toa e lau titi foi le ala e tau atu le manuia e to ai titi i la tau e maua. Amene. O fe talenga la Yesu, ma la popoinga Yesu mo oe mau, le tangata na whaia le atu e leona whatusa, ia e ui i le ala vapiapi. Amene. Ia e filifili e te ui le ala vapiapi, ina ia whapenauna e maua le ola e whavavau. Amene. Leanga e whaimalekala a Yesu le i le mtaupuna, whaimela ia le whai upunga e sfulu tolu. E ko akele ui le ala vakele, ko akele la kou la filifili e ui le ala vatele. Amene, le ala lautele. Au le ala nga, e kau le afi e whavau. O le fisili mo oe, e ke fia mu e whavau i le afi. Amene. Amene. Kele o kemi uka ko whaalongo le fionga le atua, kele o kemi ka ke whaalongo e au na le atua, o fola pea le tala le e winga ya Yesu Keristo. O le mafuanga na maliua Yesu, inga ia sei ese tatou mai se oli. Inga ia whaafoi o e mau, ile ola e vau. Amene. Ile mafutanga malta mau, ufa penao na talape, o no leu sitai o atamu maeva. Lea langa maliua Yesu Keristo. Masei koe whaafoi o e mau, ilona mama. E to tele la tou e leo au siel malo le tua ko kele kaka o fioki. Lo kele filifili le ola. O fisili la mo le fiafi ngai e ki filifili fo ia wang e halu le ola e halu se oni ale fa mangingo ku le skit la fiafi nei e moni se oli e moni foi le ola e fa vau ele ngon kala fa ngongo le fio po ia le tua amene o me mangi lo tau me le upo le tua e fa penga o fa mangaku me ke o mau inga ia fai tonu i ai la filifili amene amene. Ho va ku si hom le fiafinga. Amen. Ele o se upula al felaunga, o le upo le fiong pa ia le atua. O mai fa mangaku mo ko o ia ke o ma o le fiafinga. A wa no le ke ala me le fiafinga. O isi o ui le ala va piapi, a o isi o ui le ala va tele. Amen. O le wa ui le ala va piapi, o ia le wa talia Yesu ave mali fa ola longa olanga. O le kangaka le o ui le ala va piapi, o le ui le ala va kele. Kangaka le talia i lona loto. Yesu Keristo e hui lava na alanga mapea Yesu ya so uma talia a ulo loto. Eke enga lava. Eke enga lava. Amene. Ale wa amvakule upole tua mo ele fiafinga inga ia fa mangaku yake oe.
Ele ai se ala, se si ala e ke sao le ola fa vau. O na o Yesu. Mata Yesu fa fa upe ono fa mal fetalenga Yesu wa une le ala upumoni maleola. Ele sao atu se sta sitama pe ale u yatu yai. Yesu. O Yesu le ala, o Yesu le fa to. Yo ne Evangelism fa upe iva fa mal fetalenga Yesu. O au nei o le fa to o le ui mai atau e fa ola ina ia. Amen. O le ala ma piapila. O lo fa ko Yesu. Alo ngala kele o Yesu e ke kauai ile malo le tu. Amen. Famelione Evangelism ta mo fe po suma lua. Au le to mo entalia o yem fato tu long suafa ne vatu ya yo le manuia. E ta ua ila to fa na le tu. Amen. O ke se fa mangu yanga. O ke se mo lungo le fa mangu yanga ka ua le tali mo la fa fina le tua pe a fa te talia Yesu i lo loto. Aya ke anga Yesu se o la manga o mai le vala o le tu mai maliu. Ele o se tali o le tua. E ke alu sa o le mela yai satan. Amen. Piang fe kulem sida fe finge e ke le lo 5 mingo ke o lo bola o lumana. Amen. Fe mel kala le fe pa ele tu rion Evangelism ta o suma fa fa o pes fulu. O le ngoi. Ele ai ase simen sa wa. Na sa ngoi mafasi mafa o matia. Fe mai Yesu no sa ne yo to mo le ola. Ba ia mau atili ai lava. Ke dol galu nga sakangi dei fai ngi kangaka. O le fa se ser kangaka. O le kalapelo kangaka. Ma fa valea kangaka. Malong ka unga. A umalong fa se oe. Se ese oe mangoi ese oe. O le memul muli lava o le mission ul muli lava sakang. Fa siok. Fa siok ke oe. Inga i halu se oli. Ma fa le fa la velen kupu mai oe. Vietnam. Amen. Ele ilo ele malu le 5 mingu ke o lumanga i longa ola ngake le ilo le aso le oki ai wa umanga nga plane sakangi fasioki ai. Amen. O kama fo ye ko luongo fasioki. Be kung le ka ole o ka waso wa fa nga sakangi e fa ka mu lang mionga. Amen. Ile manga o kupe e kele awa ve me u fa penga o safa ile ola. Fa mai le kusia luati mo te mta upetonu. Fa mai awa o aso ngatai e o mai aso fengta ko akele kangaka e manga o kupi ngo fo le loku ele se fia ile tua. Amen. Le la ma wo faile manga o kupi fa sokele ska ko la ko wa vai o e au fa vale ha o sakang o fa e ui I me vale sakang wa fa nge fa ko mu le fai ungo nga yuso le o I Vietnam o yo fa soki Meleisea la pakaya kuya ke o ma popo ele fiong pa ia le tu fa mal kala kus pa ia na sau sakangi e nga oyo e mo fasioki oe ai sau Yesu e vakule ola mo ye mo akide lava. Amen. E ke fioki pe lai e wala sakangi ma fia ma nga o peke ui pe I wala sakangi. Amen. Ala fia ngei a wa fa longo si fongo le tua a wa fa mai lo loko. Ole vango ka wenga ka lia Yesu ave malin fa lo langa inga ye fa penga nga ka ngu le malo le tua. Amen. Ele le ka ngo nga Yesu fa ngo Paul me fa kai la mo le chance mo nga Yesu ye ko lu a si so ya le malu wale ai se vango wa ko fa o se ot ai se o me ye fe o ke o me ka drugs o me ka maluanga o me ka aisa o me ye le fe o ke ngai au le ia. Amen. Au ke whaiaku rea ki o ea. O e ngofo mai o e makua po longa ia mea. O le pia. O cocaine. O le aisa. O fuala au fasaina. Amene. O ngai whake ngofo mai nganga ke makua po longa I lo wha mawalunga. Amene. O lo mangaku ngai nanga wa o kanga kapoko ke akamai o ke loa mama. Amene. Usoi. Ele au mai alo fa mawalunga nga ave o le ola fa va. Ako ngo fo mai fo nga makua polonga o nyanga o ke mongi. Amene. Fa polonga o ke mongi. Amene. Ale la kulvala o le to ya to le fiafinga I sau ya Yesu pe fa mai tusia mata yo mta po Lupematasila valo kosfulu. Fa mai ya o to uma o tinga ina mafatia ya venga o mai ya Yesu. O au e malolo yo to. Fa mai ya mai yo ko fa o me ke o le ang maluma lo to maulalo. O nga mawale o ko o malolong mo ko nga. Awa vengo fiela wa mo. Ala o vengo fo e mama ya. Amen. Nela ka vala au mai Yesu vala au me pe Yesu ya so uma ya ke o ma sau ya Yesu.
O le ale menga ke kinga inga sau ya Yesu, kalia Yesu loloto. Le ale menga ke polongai ngao Yesu le tali. Amen. E ke le mau wa sesi. E ke le mau fo le loku le kali e ke mau ya Yesu. Ale o maku poinga fiau ya ke sau ke loku mal ngai loku le ai. Sau ya Yesu, amen. E ke mau le ola favau. Langa le ya se loku e ke mau le ola favau ngao Yesu, amen. Pau ale me le nga loku e ka penga i oe. Mol malo le tua. Al sua fo Yesu e Lavea inga i oe. Ma fa ola ina i oe. Amen. Fa me ka. Ale fiong pa ele tua e pelum ta upe tolu. Upe fitu. Merkala kuskala. O feta lai mai le nga pa ia. O le aso nei. A fe te fa longa na si fonga. Aua to te fa maa yo o toloto. E fe man fa upe sfulu. O le mea le ingo le nei tupulanga. A wau se pea i lako. I o la tau loto. O la tau le iloa hala o le li. Al fe kalanga le Yesu fe mea kala ale tua. O le mea le ke ingo i le tupulanga. Aisea, e lo ke le iloa hala o le li. Aua fo inga i whapea mai le tua i lau kupulanga, ma lau kupulanga le mea ke ingo i le kupulanga. E fiua langa le upo le tua e malongo. E le nga wai mai. O ai le kupulanga le ingo le tua. Le nga mai e kupito. Le kai mai mo se mai e kupito e o kanana. E le yo kanana sea. Fasio ki umai o le. Amene. Nga ka lepo mai Joshua. Nga ka ngu i kanana. Amene. Fai melo le kala le tua kusira e Peru. O le mea le nga o ingo ai le tupulanga. Amene. Langa o fasi se inga pe lako loko mo walato le loa alole. Amen. Afengal ko lua lenga oi kanana. Au ka lepo mai Joshua. Ngal ko valua nga sa lolo. Amen. Amen. Ngal ko valua nga sa lolo. Alela pakai mai Yesu ku se makeo mo ka polusu mal fa pe kolsu mal fiku mai ai peyo na pono e fa pe foi. Pe afio mai la te dio tangata. Lala winga fe kala nga Yesu e pea o nga pongo le kaimiringai e fiu lava e alanga aku e le popole les e le ke ala valesi pe o nga alanga o ngoa o mai e faule vase lau lua si fulu kausanga o alanga noa o mai e faule vala saule lolo e le ikea kangaka ai sea o le manga ku fama wa lungo al kangaka ma le fa se inga le rio lang nei le al ka ngu yai nga sawa le lolo feoki malava ilako nga al ko valu ale nga sa mai. Amen. Fili lo loko. Au fa ke kilo male il fa la un pe fa ka va ela vai. La nga ele fa la un ke sa le fa va. O le upo le tu le va ku ya ke oi. Amen. O le upo le tu le se upo nga pa wa nga wenga la nga le tu ka wa kul fa le tu. Ala filinga. E ke olai, o la filinga foi. E ke fa ngoi. Amen. Ngau malama i le fiong pa ele tua o le kala ia la salo malma amene. O fa fia nga ka fa longo le kala ia la salo malma o. Le ola fa maua lunga nga ia le maua. I le kele o ka mau ai. Nga kele manga kua le tua sea kele me yonga lima kele ka mau ai nga ia ke ia o le alme la nga manga o fo le tua. Pangale. Nga fa le tua o ma unga fa kusa. E ke koe fo ia i le nga fa ia oi. Ma e kula luma fa msingo nga le tua. Po le ale ka mau ainga ke maua. Ele avenga ma me ke maua le ola fa va. A misi le tua malo ola pe nga misi i le maua le. Ele ka ngu le. La fa merku sia ma ke le luka suma le nga fa me nga oki ale maua. Sa o se ot. Amene a la salo. E fa merka nga ka makiva. E uinga makiva la salo. Ai sa manga kua pe e la salo le tua i longa ola. Amene. Sanga mga kua pea le atua ia ngale ai se kama ainga ia ke ia. Ai sa ola pea o ia. E kusa ma le alofa o le atua. Amene. Ai oki ro le o la salo. Ngalu lofo i le o ia. Walu le ola i fava. Amene. O se kala e fai ma la paka inga mo e moa. Ai falongo la le mau ole nga e mai ia apera mo. Apera amo lo tama. Se kuli mama. La salo. Se fo foi long kumulima se vai. Se fa malu lo fa. O le sidi. E ke malu si kumulima. Au inga ka mai ai. Le onga le aso se o le makwa mo mia oe. Le Lavea ai mai nga. Pangalea. E ke alu lo se o.
ele ko iai se avango, ele ko iese salamo mai se oli. Amen. Ele ko mawhainga e salamo ku akolok. Kai minga ile ke ola, whai lau whilwhilinga. Po fea e ke whiriwhiri ai. Po le ola e whavau. Po le oki e whavau. A lenga oki, le mau o halu se oli. O ka le kele ola paka inga le ka umale whengu pa ele tua. Ma wa umale upo le tua mo e moa. Nga ia whapea ngaunga ka kou sau whangai. Ile malo le tua, amene. E lai whai mai ai peo nga po o ngoa. E ale fo koe sau le kala ia la salo. Le koe wha mangako fo ia ke oe. E ila le aso ke kua i luma pe maliwa ke le kalia Yesu. Ale ngai whalongo mai o launga. Ke laku lo luma o le akua. Whamasingo o le atua. Ngai whalongo o launga le safunga lengo vai ako la ke ngofu mai kongo le. Parisal Halleluiah worship center. Ya me ngai le whalongo ai le. Le launga se uakali inga launga mai. Amene. O le Meleisea. A whai ngai ke enga. O ke le kalia oe. Sa wia ngai anu me o ye le kangi. O whai kangi au e. Ma lili vau ngifu. Ke lo o se odi. Whai mai olo iai ilo e le mamake. E le pe fo nung hafi. I've seen me kia o po feo iai. Ale whai kaukusi a Luka. Amene. O le Luka e. Ngai whai mai le kala Luka. Whai mai le kuskala Luka. Whai mai o lako wilo e le mamate. Ma le afi e le makingeia. Amene. Le ala e kaua ko ia ke oi. Le kaunga o se oli. E makua mangu le anga mai makua polonga yalo wola pe filifili ke lu se oli. Amen. Langa fe merka la isi kangaka. E manga ia se oli e fai paki. E kele paki se oli. Amen. E ke oki lo ke le kalia Yesu. Sorry. E ke mure afi e fa vau se oli. E liu o e sa tangi se oli. Amen. Amen. O se oli rai tangi manga au angelu e kasi vai langi alang fa kula o ngale tua ngale lata ya ele faya se oli mo ka ua nga faya mo sakangi malai kasi vai kolo angelu kulu malangi al pangale o fa vale sakangi kangaka ma le la o se sembol kangaka o fa ke sim sa la ma fu anga fa mel kala kuspaia e va kala fa ko la kala le ala ka wakule malaya ko kala ila tou e u yai a o la mai la ngia fiafi o le ke sa vali le ala la kele le ala va kele le ai fasili me ke fa fenga o ilo le ala va kele le ke luai longo fia kele me lo le uska i o makua amene kele me lo o nga fa solo akoa amene kele me lo wola le sala amene amene e kele me nga ka mai nga ke nga kele o fili lo ya Yesu amene wo fo nga kulo wola o nga moleli amene o le ala ke aluai ma wal fa mango yanga e ave ai oe matali i o le tu amene ke no fa mar kusia fa alinga long tau po luas ful fa po sumba lima ai se tasi we lo le tu si no na ngol tu so le ola wala fo ina le pafi o le oti fa alua le amene amene mai ai se a fa pela ke ala mai o ngai fa lu fe sasi no ma fa o le me o kusia lo ngor kusia le ola pele ai ai a fa pe fo ngau ma fa pe ma ki ngo ai misi lo ngor kuso le ola o le wa va ku le pinga mo oi a fai e te loa a fai e te loa a fai e te loa e le tu sia lo ngol tu sio le ola e le ngi upula anga ko ngor kusia fa linga long ka pe los fur fa pe suma lima se fai ka u fa kusinga fa pe mo ele tu si ai se tasi o ilo o le tu sia ile tu sio le ola wala fo ina le ile le paf wa fa fonga ia ai se kasi we lo le kusia lo ngor kusia le ola wala fo inga le pafi ai se alma fanga lenga wala inga kupu ia mea wa ila fa alinga lu suma kasi fa mole lava Opetaia fa tau mo le fa upo valu a o e loto vai ma e le fa totua ma e fai me inosia ma e fa sio tangata ma e fai taanga ma e fa tau la itu ma e fo itupua a to ma e tala pelo uma e fai o la tofi le pa mu le afi malite yo o le oti fa alua lea e fai o la tofi ilea ile le pafi o le oti fa alua lea ale wala wa ku le lisi le ngala wa ku ngele o ngale tua amen e ke mafafaula o po fe le lisi nga o ngake yai amen le la fa mal kala le fikala ngala fi pa ile tua e fai o la tofi wa vai la ia lo winga yai lo coffee ile le pafi pe a fai ya e ke olai ile o langa le lang sala Roma mua fa upelua iva ko lua fa mole Opetaia
Roma mtau pu mo fa pelusu mali va tosu malua. O lo tutumu i latou i le amio leaga uma lava o lē faitaaga o le amio ula vale o le munamu o loto leaga o loo tumu saisai i le matau o le fasioti tagata o le misa o le ole ma le faatautala Fai mele le fai unga le fai upe kosu malua. Ua ilo le tonu mai le tua o ia tangata e ta tau ai o na oti i la tau. O le kelei o le lisi. Ai anu waku le fia finga ngai suele le Roma mua. Ngai fai kama le fai upe nusu maliva le kfea kuai. O le kelei o le lisi. Ai kau ngu le fai unga o le lisi nga. Fai mai le kala a le fia upe le tua. Ua ilo le tonu mai le tua e ta tau ai o na oti o i la tau e fai ai a mea. Amen. Amen. Galatia 5:8 malkas. ua ilo tino foʻi galuega le tino o mea faapenei o le faitaaga o le amio leaga o le mataitu o le ifo i tupua o le faitogafiti faataulaitu o le faitagaʻi o le femisa aʻi o le losilosi vale o le lotoa o le finau vale o le fevaevaeaʻiga o masaiga o le matauʻa o le onaga o le poula ma mea faapena o te moaʻitaʻu atu nei mea iā te outou pe ona ufai atu ana mua o e faia mea faapena e le fai le malo o le atua mo latou tofi E le fai le malo le atua ma kofi o i la kou o e fai al mea lea le ansala. Amene. O le fesili ia ke oi. Aisea. A kou ngau ke whapea i fo le atua alofa. Aisea. Ua le maua e ka kou le o le whaunga fai mai le aise kofi o i ka kou pe a ola i mea ia. O e mawhafol maliu ke riso. E a e maliu fua ke riso. Amene. O le maliu nga maliu a Yesu, nga sawa ye Lavea o e mau mal whafanonga. O le ipu nga ingo a Yesu, o le ipu le sakau nga ingo ka ua ko sama mafa o le atua o ngole nga sala nga kaolai. E nga apa ma Yesu masaya se, le ipu le mea ke oe mau, ma whape mai o ke inguinga. Ai sea, e le mawhaie oe, e le mawhaie au o nga inguinga le ipu lea. Amene. Le nga ingo a Yesu o nga langa le o ia lo tamai. A fai e mawhai o na veso le na ipu ia te au. Ai aua ngai whai alo loto. Ao lo fina ngalo. Usoe. E le maliu fua ke riso. E le maliu fua ke riso nga maliu Yesu. Inga ia Lavea inga oe. Ma ia e maua le ola e whavau. Ma o maua le ola e whavau. Amene. A oe a lala mai le afia filingei. O le lapata inga le mo oe. Nga mako kalia fo Yesu. Le mafu anga le umako mai ka wala au ko sea. Sa mako wola langa na lalang. Amene. Ai ngo mako loe le anga. Ua mako loe mau mako karikongu. Ua ngao Yesu le kali. Le nga mako kali e fo Yesu. Aisea. Ua mako mai lo le ka waku ya. Amene. Kai pei ya alfa finge fo ngale nga fetu ai ma Yesu dungo le vai. Maka upo fai ang Evangelism. Amene. O finge nga sala. Ala men kupu. Nga ua ngai lo Yesu. Makalia Yesu longa loko. Nga luka la ife mai ko akele Samaria. Nga whakua kua i le tua. Ono le upu ale nei fafine. Le whanau mako me ka waku yake oi. Usoe. E a asa le afi. E a asa. A fai. E ke enga pe le tua toe o mala fiafiling ei. E le mawhai lava o nga ke enga le tua le aso al famsingonga. A wale upu mangi lava e ke misia lo se ia le ola e whavau. Le mawhai o nga e misia se oli. Amene. E ke le mawhai e misia se oli. Pa misia le ola e whavau. Amene. Nga le lua wavau. Nga le ola e whavau. Ma se oli e whavau. Amene. Ale uka waku ya ke upo le atua le fiafiringei. Amene. Amene. O vai aku i lau si oa me le fiafiringei. Pei a whako e whalongo i a fionga le atua. Amene. Ale la uka waku. O le au malo ingoa e ka waku le atua ke se aso pa maliu e ke le kalia Yesu ave mali faola. Ke la ko no mo le atua fa pe le kalia le upu. Ele o se upu ola upu le ka waku ya ke oi. Inga ye ola. Amene. Amene. Mai lo kula mai. Lava le upu. Le ngafo le songa ava waku. A fai lava ele kalia lo loko le upu le atua. Ya o mama ko o mama foi. Lo tangata malo toto. O ka waku ya ke ole upo le tua le fiafingi. Filifili male tonu i luma o le atua. Ia sao lau filifilinga.
Amene. Ia e filifili leo, au e ke filifili leoti. Amene. Tulai malineta il nefiafi. O e tulai. Ya kuaku leva ngoe faila o filifilinga. La kuaku leva ngoe faila o filifilinga. Fa pefort ka koe kalesia, amene. Nau fe melkala Yesu le. Mata Yesu matas. Fa upe fiku e kaul fai upe e iwa. Melkala Yesu. Yongso. O mai ngako wo. Awako kewi se ala o Samaria. Pongu ese. Kau lava o mamoe Israel wale loa. Amene. Ai ako waku, ia koka waku iai, wala talata mai le malo le atua. E fa pe aku fo nge fiafi. Le kako e kalesia. Wala kalaka mai le malo langi. Amene. Faila o filifilinga kongu, faila o filifilinga sao. Ia e talia Yesu lo loto, ina ia e mau leo lai whavau. Awangi fase inga o ele li o la lang nei. E sea, wa uma nga faile fai unga le tua mo sakangi, e kongi le afi. A o ele ke ola mai soifua markamingei. Ele ko iai se filifilinga e faia pe aioki o le kaimile ke olai. Ia e kalia le upo le tua pe o markusia e peru lom tau pe tolu, fai upo e valu. Au e ke whamaa lo loto. A ia e talia ina, ma le whama o lalo. Le upu o lulu ina. E te olai. Saula ia Yesu. Sau ia Yesu. Talia o ia lo loto. Tali tonu whato tuai I loa tua. E ke mau le ola e whamavau. Hallelujah. Praise you, Jesus. Longo longo le upa le atua. If you're feeling it. You know, one of the worst things that could possibly happen. O tangata e toa o I le lotu ai le o I le lang. Ang o le upu le o le anga sala. O lo fa matala tu spa ia o le misi le maka. E la isi tangata, ele mulirua, ele faitaanga, ele pepelo, ele ngaoi. Peo mea ia sao tau whaalongolongo lau atu. Alanga ole upule ole anga sala, ole na whaamatala ina, ole misi ole maka. Or the word sin is hata. So ko kele ala isi kanga ele murirua ele fai kanga ele ngau ile pelo ai misi le maka ele alu ile ola e fa baba. Pa tole me ele ona fai tato sauninga fa pene so sonia te oe te talia Yesu. Wa ele ai se me mafaina to e fai se tangata pe amo ini o mata wa uma le ola nei. The hardest thing is that nobody knows when you're going to die. You can die at any moment, but at the moment when you close your eyes and life has been taken away from you, ole en fo inga le avangoa mokako. Ena le na fai le vala au le fia fili nei. Sawe avelo wola le atua. It's the easiest thing that anyone could do. The hardest thing, he went to the cross, he died on the cross to forgive our sins. That's the hardest thing. The easy part is for us just to go and receive salvation. O le upuna tu spaiva mai declare, e kakaunga declare. O lo no vinga o lo talia ino Yesu, o lo declare inga le Leauma Tanielu. O le aso le nei, fai e lau fai unga, e ave lo wola mo Yesu. Bifo la wa, ta si iwa malulua, ele vala au peia o tato mele fai. O falongo lo le upo le atua, e leisi si alu le langi pe ale o ya Yesu. Ya no mato fiona mai le lotu, o le leisi si ele alu le lotu.
La solana no tamo e Leauma. O tua i Leauma tai pe o Leauma nei. Fai do lo to tinonga le tua le aso nei o foi na tua lo wola ia joy. Ele fai ngo fia la to tinonga na anga o ke loinga o ke le lo primere kupu kai au. Ta siva malulua o lusu tasi o tausanga o le ala ono fitu o tausanga ia yu lai tausanga nei. That was the best decision I've ever made. I never look back. O le mea le ato usu le pese le ato atu leva noa lea ele o se mea whaapea Taua nau e te saul matolotu lea I pau o le mea o lo tali o Yesu. Fai Yesu mari mo lo whaola langa I le whaola inga kako le o le loko e whaola ina ua e alu tu I Leauma fai lau public declaration and saying, Lord, today I made my commitment to you. I surrender my life to you. Mai lo tala tu spaya ona tusi ai le o lo wingo le tusi o le ola. O le aso la fam sinonga e fola le tusi le na e su e po ai lo wingo ai ton. Mai o ilato uma le o ai lato wingo le tusi o le ola e la foina la to le afi. So that's the reason why e ala ina ta ua tele le mea le o lo walu Leauma declare enda lo wola le atu. E la to usu le pese lea. Atu leva noa le ia te oe pe na fola e lan au na le nei afiafi le upa le atua si leo 5 mo ini o tatou mata whawhaingo fie mo tatou a whai o nai te o le afiafi nei whai e lau whai unga sau e tū I mai tau tino e le atua o le afiafi nei whai e lau whai unga surrender I lo wola mo Yesu every eye close Fai ngo fie ia ilatou na te le italia Yesu suma ele afia fine nei Sing it again, hallelujah, Lord. Saula, ia, Yesu, vatani, Saula, ia, emani, It's obvious that we are all born again. So si leo lima ile tua ile fiafine nei. I want to pray for the blessing of the Lord over your life. I know you have made a great decision to turn up tonight. I don't want you to go home without nothing. Si lima ile tua ile fiafine. Father, I claim the protection of the blood of Jesus over all of us that are here tonight. Lord, the place where they stand, I pray, Father, that you will enlarge their territory. Let your hand be resting on them and keep them away from evil in the name of Jesus. Father, I pray that they will be blessed going and blessed coming. I pray, Father, that you will give them the spirit of wisdom, knowledge, and understanding. Lord, I pray that they will open their eyes to see
So they know where they are going. Ya whaamanuia le atua ya I lātou. Ngā luenga o lātou lima ya whaamanuia le lumanai. Maia te oe, whamanu ia te oe, vai taula, maia te oe, no atua ele aise, susana oe, ele aise, susana oe, e avia oe, ia oe. Sisi o lima, hallelujah. Sisi ole, maia te oe, whamanu ia te oe, vai taula, maia te oe, no atua susana oe, susana oe, ia via oe, ia Give him a shout of praise, people. Oh, we give you back all the glory and honor. In the name of Jesus be glorified. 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 Ave sa taulanga pati mo le anganga pa i o le atu. Thank you, dear Holy Spirit. Thank you for your presence. In the name of Jesus be glorified. And God's people will shout. See, Melo.